jumpa lagi hari ini. Ini lagi musim hujan ya teman-teman. Ini kita mau nyari yang hangat-hangat. Kebetulan kemarin kita lagi panen singkong di sawah ya. Ini hasil kita. Coba liatin. Ini ada singkong yang kita panen kemarin di sawah, dan ini juga ada pepaya. Ini pepayanya pepaya kampung ya, bukan pepaya yang Thailand itu ya. Kita mau merebus singkong sama digoreng ya, nanti kita rebus sekalian digoreng. Yuk ikutin video kita sampai selesai, dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Ikutin kita terus ya.
makan lagi. Halo teman-teman, ini aku habis selesai masak ya. Ini mau makan siang dulu. Nih, ini nasinya segini, ada sambal ya. Wah, tiap hari makan lagi. Ini sambalnya pedes banget, coba bikin aja. Ini ada pindang ya. Aduh, nikmat banget woi. Aku pakai kerupuk. Ini singkongnya tuh nikmat banget ya. Aduh, udah gak sabar. Udah gak sabar pengen dihabisin semua. Ini ada labu siam. Kalau yang ini kan dikupas ya teman-teman. Kalau yang kemarin itu tidak dikupas. Yang aku mau makan pakai pete. Masakan rumahan itu nikmat ya. Mantap sekali. Ada tahu. Langsung kita makan. Ini masakan sederhana ala aku ya. Langsung bismillah. Enak banget katanya. Menu seperti ini tuh cocok pas musim hujan ya. Jadi pedas, asin, manis, nikmat pokoknya. Pindang itu banyak durinya ya. Jadi kita kalau makan tuh harus hati-hati. Ambil dicocol pakai kerupuk. Ini tahunya ya guys. Pindangnya itu dagingnya tebal banget ya. Dagingnya tuh tebal banget ya.
Kayaknya itu guys mantap sekali. Bisa dilihat ya, petainya itu besar-besar. Tuh, wah mantap. Kalau masak kayak gini tuh habisin nasi, pengennya nambah terus. Ini namanya es taro guys. Tumpah. Guys, ini singkong yang tadi kita goreng ya. Aduh, rasanya woi enak kali ini. Empuk banget, nikmat. Ini cuci mulutnya aja pepaya, tambahnya ada singkong yang tadi direbus masih ya guys, jadi sebagian digoreng, sebagian ada yang direbus. Enak banget nih. Empuk banget ya. Paharnya kayak bolu guys. Empuk banget. Oke guys, ini perutnya udah kenyang ya. Channel sudah mengikuti video ini sampai selesai. Nantikan video berikutnya dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.